Hingkai sano ang mono suno mo tini demokrasi India wo গণতন্ত্র जों मुख्यमंत्री बसा मुख्यमंत्री ingmaya जों nugota hingkai dabu chini tibra saroni to sitin simino chini bongso porani simino je rajan busa rajangni phayo hingkai dabu gobangma chini tibra sa neta rok khorong khoroktam chini boro raja tong demokrasi India wo ni saitong nang tam sanai dabu dara mane dinamo kok belai no nangkung mane kok sungkan dong nadi sini sini mung to sung pulano sini jago je sung khotri honoi first of all nadi sini tiprani live ma to joton chhaimano je sung sini mo tipra hatayo 184 jona raja tabuk even 185 86 raja running choli tongo engkai sung to sini jago je sin tipra sa je tongo sung agi siri siti no hoite no sung rajani bongso rajani engko hinoi sung sini jago engka ang abono sanamu sungo je amti hai chikon mikon borok sai tongo je demokrasi o rajani besa rajangya anga kono sanamu sungo mane buni dofani babele mane rajani besa raja da saimia kintu sung tiprasa sung je khotrio sini tiprasa logle mane rajani besa bo siri siteno barajani besa tongoi thangnai bahike hindi musani besa to musano ngona musani besa o to musani bohogo to tekun borok ase blena abono ang sanamu sungo kintu borok mane borok jam de sai tonai borok tiprasani mungai borok kaisa lasi mungsaisi mane je bosong ni si borok amake sai to mungai borok ni mane tiprasa borok ni bongna identity tiprasa nei sanani borok capable haisi angabono sanamu sungo rajan besa to rajan nangai blena musani besa musano ngo ajaga to kono demokrasi nini rashtranstra bhai kono krible buni bagai buni bosong bagai raja saimia kintu sini tiprasa 19 to phani bagale sini rajan besa bo jure jug siri siti no sini live mo tonai sung abono gosi hoi thangai ase ese sanong gete kya sunong ngo da India wo sung nugui tongo jemon Kolkata wo wansado phani bisingo da Sourav Ganguly cricket captain agi ex captain tongai no jeng borok raja krititi se borok raja snamboi songlai tongo ta dabon nugui tongo ta engkai da abono karite bo je dormo khlainai rong bisingo je maharasani songlai maro de raja krititi borkai raja songlai tongo engkai chinile already tos tongo engkai ne tam sanai da tibra sa abono guri phiro kong sanamu songo nadi raja aba kaisa mane bongsoni bisingo mane sung siri siti to ang sai pekya mane kaisa bongni upadi borok mane amti heke o borok no nainamu sunguta nainamu sungo plus tak Sourav Ganguly nong sa Kolkata ni ko Kolkata wo mane Sourav Ganguly emon popular tongo mane bono normal borok hake borok nainamu sungya bona kaisa Bengal ni raja hake borok nainamu sungo abake borok raja rika tauram ni